watui no krishia raja rang krishia o kogrok hane ereng ereng sajagya kri bigra rok saimano nok kri khorok bomjangnai thai kri tam no hin phiaba gana rang gana nok hu gana dalan paki tongu tongnai bo bhagi sawi manai kri tam no hin haine bagino neta mantri hunjangnai rok hapangni sebok hunjangnai rok kok simi phla phla boslaiti sawi klangai thango runai chubasu khlainai nok runai chubasu khlainai phiaba akok bukhuni ongkhorke nobroi baksa kobuni thango tei samungo mukthang ongoi nukjagya kpalchayani jingjal kupulung watani molo buikhiba building katalo tongoi tongbaya yango tiprasarok hunke watui nobar domsa phaima bano nok bajagbayo jilafila chawi thangbayo abahane kaisa mangpili kasai phajauka rupaisori ade block by khobja Bishnupur ADC village ni Brindra Raja kamyo taklai asumsa belekeno nobar watui phaikya gobangma tiprasarok nok bajagbakya tongthai ha tongthai nok oroi poroi chapakya busa tentru mentru no tuyi tabu hinkeba buni nok kuna kuna hu kuna kuna wo thangai horsa hornoi khlai khorok bomui tongima tongsakha takuk Niranjan Tripura tai bini nok nukhrin joto borok watiyo nok baro nok bayi chukhru kuru tongthai krei tabu ungja khorogo nukhung krei phia Rupaisari blog ni video wasa thangi naimani yagulo kok rekha tabuk phacha khai nok maya phano katal tin rok phano rai hanai phiaba akok kokbai baksano kemai thangka nobre baksa kemai thangka engliya mokthang phiaba akok tabuk kubi ungya khun hanai saka Niranjan Tripani bihi tabuk basa tentru mentru tui biriman jungjanni kok sama khrainadi chini mangpiluwo busukdi nungkhabasi ni nukbai ang tari sang jeple tabuk boro tunglai mamtun nugo এই নুক বাইনাই পরে ভিডিও রক খাইনাই ফেজাক অব কুবুই দে koboi nei phija তা হানি সাইক্লাং খাবরক tun ban ka thanggo sijak tawo upai kriule রূপাই সরি ব্লকনি ভিডিও টুনডুন হনি গসিকা রফাইয়া কো তাকবো কুবুই দে ব্রক গসিজা go sijak ভিডিও লগে সর সর ফাইজাক হিনার mela tung kun ka thang aste jon deng kha haija তাবুগু মায়াখু লাই তাবুক জানাই নংনাই রক বড় সালাই tung pha buru no kosta khlai chai ni রেশন কার্ড আধার কার্ড মুংসা করি হন অব কুবুই দে kerei mung chaba kere kai bai নিনু মুংখলে বাসি ani mung garanti আর নিন চালান মুং Niranjan বড় থানজাক দাদা তাবু kama thanjak sini tini takhok tini sini toidin niron tini berkerai tini birat bini nukhung je wati phimani বো বড় থানজাক berat tabu kamu thangja সামুং নাইত্রু no bokri berak laiba bandrai yawul ukhai sa jalayo alai se sate sate wati phimani bisingte tini onek din ha prai sibo wati phimani komse hanlai 6 mas ro hana taw phana kuno apti kriha talai abo botolani no tongo la tongmani sate sate tini abo phindiha saije khamla drong gamu nai le ভিডিও রক এসডিএম রক ফাইনাই ফাইজা কক রক রজাখনি তামতো কক রক রক রইক্লাং খাকিসে সাইদে মানো বক্সিপো সামানি লাই জেনে nok renai tin renai ni saikhtang mani lataw phana tini maha khush khabar kerai halai singbana tini jen netarong no sani ni sunjagya halai nok no phangbo tini lekhapura krini bagai bogbo tini mahlo সামুং তাঙ্গি সানাই samung tain sa jalayo halai boro nok thumra bosba tawani ba tini nogrok bekerei tini bagai তাবুক লাই ই যে নিরঞ্জন ত্রিপুরা হানাই বো তাবুক সরন নগো তং ba halai tabo botoila taksani no tonga